Head ajakirjanikud, tere tulemast. Täna on meil peaminister Taavi Rõivas teie ees, lisaks majandus- ja taristuminister Urve Palo. Viimast nädalat veel keskkonnaministri ametis Keit Pentus-Rosimannus ja justiitsminister Andres Anvelt. Palun sõna peaministrile. Aitäh! Tänasel valitsuse istungil oli tervelt 27 päevakorra punkti. Ma räägin neist võib-olla kõige olulisematest. Me otsustasime eraldada valitsuse reservist 100 000 eurot Ukraina abistamiseks läbi NATO-Ukraina usaldusrahastu. Selle usaldusrahastu loomise me leppisime NATO riikide peaministrite ja presidentidega kokku tippkohtumisel septembri alguses. Ja me oleme otsustanud, et meie panustame usaldusrahastusse, mis tegeleb küberkaitsega. Seal on oma loogika olemas. Eesti on ju traditsiooniliselt väga tugev küberkaitse ekspertiisis ja seetõttu tundus igati loogiline valik. Kokku on NATO's siis 4 usaldusrahastut Ukraina toetamiseks: rehabilitatsioon, juhtimine, side ja infotehnoloogia, logistika ja küberkaitse. Ja sellesse neljandasse panustas siis ka Eesti 100 000 eurot. Valitsus otsustas sulgeda diplomaatilise erimissiooni Kabulis, mis suletakse 30. novembril. Tulevikus on meil plaanis Eesti esindamist Afganistanis jätkata mitte resideeruva suursaadiku tasemel. Ja mäletatavasti Afganistani ISAF-i missiooni mandaat lõpeb 2014. aasta lõpus ja juba 2014. aasta mais lahkus Afganistanist Eesti põhiüksus ehk jalaväekompani ja sellel algas ka varustuse äratoomine. Me loomulikult jätkame Afganistani toetamist, kuni 25 kaitseväelast jätkavad osalemist ka NATO juhitaval Afganistani jätkumissioonil Resolute Support. Ja loomulikult on Afganistan jätkuvalt ka Eesti arengukoostöö prioriteetriik. Selle aasta panus saab olema suurusjärgus 1,5 miljonit euri, mis meie mahtusid arvestades on märkimisväärne ja see tugi on loomulikult väga oluline ka Afganistani jaoks. Siis valitsus kehtestas riigile kuuluva maavara kaevandamisõiguse tasumäärad 10 aastaks ja see annab sektorile pikaajalise kindluse investeeringute planeerimisel. Keskkonnaminister saab sellest siis täpsemalt rääkida. Valitsus andis põllumajandusministrile volituse esindada Eesti Vabariiki halduslepingu sõlmimisel maaelu edendamise sihtasutusega riigiabi andmiseks. Selle otsusega me saame MES-i olemasolevatel klientidel aidata siis raskustega toime tulla, et nad saaksid oma laenukohustusid täita ja tegevust jätkata. Kapitalisüst suunatakse senistele tagatis- ja laenuklientidele, kes on sattunud makseraskustesse ja need on reaalsed meetmed, millega me siis saame abistada ka Venema kriisi või seada katku tõttu raskusse sattunud ettevõtjaid. Siis valitsus andis täna Eesti kodakondsuse 270 inimesele ning vabastas kodakondsusest 34 inimest. 221 inimest neist ei olnud ühegi teise riigi kodanikud, ehk siis me räägime kodakondsete isikutest, kes tegid läbi eksami ja kelles said Eesti Vabariigi kodanikud. 24 inimest olid enne Venema kodanikud, 1 Moldova, 1 Türgi ja 4 Ukraina kodanikud. Ja olid ka mõned otsused kodakondsuse taastamise ja kodakondsusest vabastamise kohta. Kodakondsusest vabastasime kokku 34 inimest. Kokku oleme selle valitsuse koosseisuga kodakondsuse andnud 1076 inimesele. Kontrolliks seda numbrit tegelikult. Mulle tundub, et see number peaks tegelikult olema oluliselt suurem. Aga okei, mulle nagu sisetunne ütleb, et see number peaks suurem olema, aga hea küll. Kabineti nõupidamisel arutasime reklaamiseaduse muutmist ja otsustasime keelata tarbijakrediidi reklaami esitamise televisioonis ja raadios. See on üks
osa otsustest, mida valitsus on tegemas selleks, et piirata vastutustundetut SMS-laenude reklaamimist. Jõuluaeg on tulekul ja kahjuks on nii, et enne jõule me kõik kuuleme nii teles kui raadios hulgaliselt reklaame, mis meelitavad võtma röövelike tingimustega laenusid. Sellest konkreetsest eelnõust saab majandus- ja taristuminister Urve Palo detailsemalt rääkida. Paralleelselt on meil olnud töös eelnõuga Justiitsministeeriumi poolt ja loodetavasti järgmisel või ülejärgmisel nädalal jõuab valitsusse ka Rahandusministeeriumi poolt üks eelnõu. Need kolm eelnõu kokku meie hinnangul vähendavad oluliselt sellist vastutustundetu laenamise propageerimist ja suurendavad ka nende konkreetsete ettevõtete jaoks vastutust, et kui seni näiteks ei ole olnud ühtegi reaalset nõuet laenuandjana registreerumiseks, siis tulevikus väga suure tõenäosusega tuleb see nõue ka, et Finantsinspektsioon peab andma tegevusloa ka nendele, kes annavad välja selliseid väikelaenusid, mida me oleme harjunud nimetama kas siis SMS-laenuks või kiirlaenuks. See on oluline teema väga paljude Eesti inimeste jaoks ja loomulikult paralleelselt tuleb panustada ka sellesse, et inimesi harida finantskirjaoskuse teemadel, et inimesed mõistaksid, et SMS-laenud võtmine on väga ohtlik tee ja see on väga kiiresti progresseeruva intressiga laen ja mis kokkuvõttes läheb kindlasti väga kulukaks inimese jaoks. Minu poolt praegu kõik. Kui on küsimusi, siis vastan kindlasti. Aitäh. Ja palun, Urve Palo. Aitäh, tere päevast kõigile. Tõesti, valitsus oli täna väga palju, ma arvan, huvitavaid otsuseid, olulisi otsuseid sai tehtud. Mitte huvitavaid ka, aga olulisi kindlasti. Ja ma ise räägiksin kolmel teemal, natuke pikemalt liiklusseaduse ja riigilõivuseaduse muutmise seaduses, mis sai vastu võetud. Lühidalt võrgueeskirja muutmisest ja siis ka just sellest, millest peaminister lõpetas, ehk siis tarbijakrediidireklaami reklaamimise keelamisest. Alustame liiklusseaduse ja riigilõivuseaduse muutmisest, et siin on päris huvitavaid punkte. Esiteks, siin on viis põhipunkti, millest ma räägin. Esiteks, Vabariigi valitsuse tegevusprogrammiga on ette nähtud analüüsida jalgrutturite, mopeedide ja elektriautode ühistranspordi rajale lubamise otstarbekust. Ja nüüd siis eelnõuga võimaldatakse ühissõidukirada kasutada elektrisõidukitel, et populariseerida nende kasutamist. Jalgrataste ja mopeedide lubamise otsustusõigus antakse tee omanikele, kuivõrd oma liikluskiiruselt on jalgratad ja mopeedid ühissõidukitest aeglasemad, toob see kaasa vajaduse neist möödumiseks. See tõttu on väga mõistlik, et just oma valitsus teeb otsus, et milliste radadel saab siis kasutada, kus on ohutu ja kus mitte. Lisaks võimaldatakse ühissõiduki rada kasutada ka eritalituse sõidukitel. Teiseks, mis on, ma arvan, ka oluline teema, selleks, et täita transporti arengukavas seatud liiklusohutuse suurendamise eesmärke, selleks võimaldatakse siis selle seaduse muudatusega kasutusele võtta ka asulas sisestele teedele paigaldatud automaatsed liiklusjärvelvalvesüsteemid. Et see on siis muuhulgas kurikuulus Salinna Kristiine ristmiku kaamera näiteks, mis täna just kui on, aga millest ei ole kasu. Nüüd, kui see seadus vastu võetakse, siis ka sellised kaamerad saavad hakata täitma oma eesmärki, ehk siis aitama kaasa sellele, et ka linnades, asulates on turvalisem liigelda, sest et järelvalve on tõhusam. Mis siis hakkab olema, et kui inimene sõidab näiteks sellest kiiruskaamerast läbi, siis kiiruskaamera hakkab tegema pildi. See pilt saadetakse maanteeametisse, see omakorda politsei andmebaasi, kus see jõuab politsei andmebaasi, kes siis edastab hoiatustrahvi. Ja no näiteks, kui sõidetakse ühistranspordi rajal, siis on trahv 20 eurot ja iga ületatud kiiruse kilomeeter korrutakse kolmega. Näiteks, kui ületati 5 kilometrit tunnis, siis see trahv tuleb 15 eurot, selline põhimõte.
Kolmandaks suurendatakse selle seadusega jalakäijate liiklusohutust, võimaldades organiseeritud inimrühmadel, sealhulgas siis lasteaiarühmadel, liikuda ka väljaspool sõiduteed, kus liiklus on ohutum. Selleks võimaldatakse neil liikuda lisaks siis kõnniteele ja sõiduteele, kus täna on lubatud ka jalgteel ning jalgratta ja jalgteel. Ja neljandaks lihtsustatakse füüsiliste dokumentide taotlemise ja kaasaskandmise kohustust, mida muuhulgas võimaldab uute e-teenuste kasutusele võtmine. Näiteks juhiloa vormistamise ajal peale eksamist või selle vahetamist võimaldatakse sõidukit juhtida ilma juhiluba omamata. Sellel perioodil tõendatakse juhtimisõiguse olemasolu liiklusregistri andmete alusel. Samuti tõendatakse edaspidi jalgratturi juhtimisõiguse olemasolu liiklusregistri andmete alusel, mille tulemusena ei ole kohustuslik Eestis väljastatud jalgratta juhiluba kaasas kanda. Ja see siis puudutab 10-15-aastaseid jalgrattureid sõidudel sõitmise korral. Samuti on viidud sõidupraktika eesmärgil läbiviidava juhendamisõiguse tõendamine liiklusregistri põhiseks. Muudatuse eesmärgiks on siis juhendamise kui ühe olulise õppeprotsessi osa populariseerimine. Ja lisaks lihtsustatakse ka välisriigis väljastatud juhilubade kasutamist. Ja viimaseks viiendaks avalike teenuste kättesaadavuse parandamiseks täiendatakse riigilõivuseadus selliselt, et riigilõivu võtja võib vajaliku toimingu teha enne riigilõivu laekumist, kui riigilõivu määra summa, suurune summa broneeritakse. Tähendab piltlikult öeldes seda, et täna tegelikult, kui neid liiklusregistris toiminguid teostati, siis piltlikult öeldes sai ainult sularahaga tasuda, sest see raha pidi kohe laekuma või pidi ootama, kuna siis näiteks kaardiga makstes see raha laekub. Et nüüd enam seda ei ole, et on nagu poes kaardiga makstes, saab kohe kauba kätte, saab seda ka liiklusregistri toiminguid tehes. Et see oluliselt ikkagi kiirendab seda protsessi, teeb töö lihtsamaks maantametile ja ka mugavamaks inimestele. Väga lühidalt sellest, et Vabariigi valitsus muutis siis täna 26. juuni Vabariigi valitsuse 26. juuni 2003. aasta määrust võrgu eeskirja kohta ja põhipunktina võrgu eeskirja muudatused puudutavad siis uue Eesti elektriturule lisanduva elektrijaama, see on siis Ida-Virumaale ehitatava uue õlitehase jääksoojust kasutatava elektrijaama käivituse lisamist. Kuna elektrijaam kasutab energiaallikana ainult õlitööstuse jääksoojust, ei ole tal võimalik täita praegu kehtiva võrgu eeskirjaga tootmisseadmetele ette nähtud tehnilisi nõudeid ning seetõttu on vaja võrgu eeskirja täpsustada. Et need käivitamise periood on siis sellise tehnoloogia puhul palju pikem kui näiteks tuuleenergia või gaasiturbiinide puhul. Ja muuhulgas ka tunnistati kehtetuks liitumislepingu lõpetamist reguleerivad sätted, kuna on selgunud, et need ei täida selliselt oma eesmärki ja elektrivõrgu võimsuse pikaajalise reserveerimise vältimiseks on vajalik täpsem regulatsioon, mille siis väljatöötamiseks on juba alustatud õigusliku analüüsiga. Ja lühidalt ka siis tõesti, ma arvan, väga suurest otsusest, mille täna valitsus tegi ja mis puudutab reklaamiseaduse muutmise eelnõu, et mida see siis täpsemalt tähendab. Et sellega siis keelatakse eraisikutele suunatud krediiditeenuse reklaamimine raadios ja televisioonis ning oluliselt piiratakse kõikide tarbimislaenude reklaami sisu. Et kui täna oli öeldud, et tarbimiskrediidireklaam ei tohi kutsuda ülesse, siis, ja mis on toonud väga palju vaidlusi kaasa, sest mis on kutsumine üles ja mis ei ole selle teenusele, siis nüüd on väga konkreetselt öeldud, et mida tohib reklaamida ja mida ei tohi. Nii et tohib siis reklaamida teenuse osutaja nime ja tegevusloa numbrit, tegevuskoha kontaktandmeid, krediidikulukuse määra näidet ja siis üles kutset isenesest tutvuda finantsteenuste tingimustega. Aga mingeid rahakõlinaid või too palgapäev lähemale või selliseid hüüdlauseid ei ole lubatud. Eelnõu eesmärk on vähendada emotsiooni ajel ja põhjalikult kaalumata laenu võtmist. Lähtusime sellest, et just teles ja raadios on laenureklaam kõige agressiivsem
ja tarbijad on seda sellisel moel kõige enam mõjutatud. Need kanalid on sellised, mille kaudu sõnum jõuab tarbijani kõige väiksema süvenemise määraga. Et seal ei ole võimalik edasi tutvuda, vaid see jääb siin kohe kummitama. Ja senine tarbijakrediidi reklaamimine on tekitanud paraku ühiskonnas hoiaku, nagu aitaks kiirlaenu võtmine lahendada igapäevaseid olmeprobleeme ja parandada elujärge. Tegelikkuses me teame, et sageli vastupidi, nii nagu ütles ka peaminister. Ja makseraskustesse on sattunud täna Eestis enam kui Pärnu linnajagu inimesi, viimastel andmetel cirka 35 000. Ja Swedbank on öelnud, et kiirlaenu võtjaid on Eestis üle 100 000. Ja kiirlaen on hetkel trahvide järel kõige suurem maksehäirete tekitaja. Aitäh! Ma annaksin järgmisena sõna justiitsministrile. Aitäh! Valitsus tehti täna justiits valdkonnas järgmised otsused. Esiteks viidi juba toimunud jälitustegevusest teavitamise kord vastavus Riigikohtu selle aasta kevade otsusega. Ehk lühidalt selgitades, kui 2013 hakkas kehtima uus jälitustoimingutes teavitamise kord, mis nägi ette seda, et teavitamata jätmise otsustab kohus, siis Riigikohus tõi välja põhiseadusvastasuse nendes olukordades, kus need teavitamata jätmised on toimunud enne 2013. aastat. Ehk siis Riigikohus ütles, et need jälitustoimingud, mis on teostatud 2004-2012 ja mis on jäetud teavitamata inimestele, et seda tuleb tagantjärgi teha. Ja selle korra me siis ka nüüd seaduseelnõusse ka kirjutasime. Ehk me ühtepidi kindlasti tõstab see ajutiselt teatud koormust menetlejatel vaatamaks läbi ligi 12 000 jälitustoimikut, et vaadata, kas nendes toimikutes on kellegile jäetud omal ajal siis prokuratuuri loal teavitamata jälitustoimingutest, aga me oleme teinud praegu ettepaneku, et see tagantjärgi tutvumine nende jälitustoimikutega võiks olla läbi viidud 2018. aastaks. Ja küll on meie poolt tehtud ettepanek eelnõus, et see puudutab neid jälitustoimingud, kus on antud kohtuluba. Kuna jälitustoimingud on erinevaid, kõige rohkem põhiõigused riivavad jälitustoimingud ongi pealt kuulemine ja seetõttu me vaatame üle just need varjatud jälgimine ja veel lihtsamad jälitustoimingud, mis ei eelda kohtuluba. Nende puhul me ei pea eelnõus otstarbekaks, et peaks tagantjärgi teatama, sest nende puhul on riive tunduvalt teissugune kui pealt kuulamisel, ükskõik kas siis sidevahendite kaudu või ruumiliselt. Ja teine, ma arvan, riigi ametnike ja kohalike omavalitsuse ametnike jaoks oluline muudatus, eriti on siis korruptsioonivastase seaduse muudatus, ta on küll suhteliselt tehniline, puudutab huvide deklareerimise registrit, mis te nagu teate, hakkas toimima selle aasta kevadest. Ja esimene, nagu öeldakse, toimimisperiood näitas, et on vaja teha selles huvide deklareerimise registris mitmeid tehnilisi muudatusi, kuna kõik andmed ei ole kättesaadavad ka läbi XD, ehk siis e-riigi inforegistrite ja et seda automatiseeritust tõsta, siis tehti seaduse tekstis mõningaid muudatusi. Nad ei ole niivõrd sisulised kui võrd tehnilised. No, siin näiteks üks väga oluline muudatus, mis siis näiteks puudutas just seda, et inimene peab deklareerima oma põhitööst tehtavad kõrvaltegevused. Ja kui nüüd vaadata seda, et
kui inimene täidab nüüd automaatselt huvide deklaratsiooni register, kogub andmeid siis näiteks äriregistrist, ühe või teise inimese seotuses, näiteks ka siis osaühingute või sihtasutuste VMTÜdega, siis see olukord võib olla mingil määral petlik, kuna seal tulevad ette ainult need osaühingud, eks ju, kus ta on hetkel, et oleks samas seadus siiani nõudis seda, et inimene peab sinna panema ka need, kus ta on olnud siis ütleme eelneva aasta esimeseks, näiteks jaanuariks, et me nüüd laiendame seda, et inimene automaatselt register toob sisse need, kus ta praegu sel hetkel on ja kui ta on vahepeal, käsitsi peab ta juurde kirjutama sellisel juhul, kui ta on siis mingi aja jooksul vahepeal mõne kõrvaltegevusest eemaldunud. Ja kindlasti siin veel rida selliseid tehnilisi muudatusi, aga ma arvan, et kõigi selle, kogu selle huvideklaratsiooni registri põhiline eesmärk jääb kehtima, andmed peavad olema võimalikult kätte saadavad, kogu, ütleme siis, riigi ametniku huvid, mitte ainult majanduslikud, aga ka huvid tulevad nende samades kõrvaltegevusest, ehk nad on nimetud võib-olla ka siis lobistilised huvid peavad olema väga selgelt ühes kohas saadaval ja saadaval, nagu te teate, avalikusele. Eestis enam vana kordi kehti, kus neid koguti sahtlitesse kuhugi asutustes. Kõik need ametnikud, kes deklareerivad oma huvisid, deklareerivad neid avalikus andmebaasis, kuhu teil kõigil juurdepääs on võimaldatud. Ainuks asi, mida seal näha ei ole, on siis see, mis puudutab tema väga isiklik asju, nagu kodune aadress ja nii edasi. Täh. Ja palun keskkonnaminister. Mikrofonit ka. Aitäh, täna on siis mul ja võimalus viimast korda keskkonnateemasid, selleks korraks viimast korda keskkonnateemasid valitsuse poole pealt kommenteerida. Ja tänane istung oli keskkonnavaldkonna jaoks kahe päris pika ja olulise protsessi lõpule viimise istungiks. Et kõigepealt otsustas täna valitsus pärast 4 aastat kaalumist ja ettevalmistamist luua Nabala ja Tuhale looduskaitseala. Ettepanek selle kohta tehti juba 2010. aastal ja kindlasti te mäletate, et soov kaitsta selle piirkonna väga õrna veerežiimi sai esialgu väga terava vastuseisu osaliseks just nimelt siis kaevandajatelt, kes selles piirkonnas pidasid mõistlikuks hoopis kaevandamisega tegeleda. Aga nüüd sellele järgnenud 4 aastat uuringuid ja ekspertiise ja inventuure ja seiret ja analüüse on viinud meid või toonud meid siia maale, et tõenäoliselt ma väga ei eksi, kui ma ütlen, et Tuhala ja Nabala piirkond on looduskaitseliselt Eestis üks kõige enam uuritud ja analüüsitud piirkondi. Ja kogu selle perioodi jooksul on meil olnud väga tugev kohaliku kogukonna toetus. Sealsed inimesed tõepoolest oskavad hinnata ja tahavad hoida ja kaitsta seda loodusväärtust, mis seal piirkonnas on. Nii et kindlasti on kohalike inimeste roll ja toetus olnud väga oluline selleks, et täna see valitsuse otsus sellisel kujul sündis ja Tuhala Nabala kaitseala moodustatud sai. Kogu sellel alal tervikuna on peamiseks väärtuseks just to sama veerežiim, millele ma viitasin, aga lisaks kindlasti ka haruldased looma, linnuliigid, nende elupaigad, taimeliigid, allikad, allikalised alad. Nii et kokku liidetud mitu varasemat kaitseala kindlasti tulevikus seda meie looduslikku mitmekesisust selles piirkonnas säilitada aitab. Nii et Nabala ja Tuhala piirkond on meil nüüd hoitud ja kaitstud ja kõigil on võimalus järgmise aasta kevadel selliseks omaette kultuuriväärtuseks kujunenud nõiakaevule jätkuvalt oma energiavarusid taastama ja ammutama minna. Teine protsess, mis tänast valitsuse istungit puudutas,
on üks selline lugu, mille lõpule jõudmist ilmselt mõned nädalad tagasi veel väga palju keegi ei uskunud, et see puudutab keskkonnatasusid, konkreetselt kaevandamisõiguse tasusid. Ja see on nüüd esimest korda, kui valitsus kinnitab kaevandamisõiguse tasud sedavõrd pikaks perioodiks, 10 aastaks ette, mis kindlasti on oluline kõigile nendele ettevõtetele, kelle tegevus on kuidagi seotud taastumatu maavara kasutamisega, sest mida pikemaks ajaks kindlus ette on, seda kindlam on neil kindlasti teha investeeringuotsuseid. Aga teine oluline signaal, mida 10 aastaks kaevandamisõiguste tasu määramine kindlasti annab, on see, et Eestis on taastumatu maavara kasutamine selline tegevus, mille eest tuleb maksumaksjatele kompenseerida ikkagi õiglast hinda. Ja ka on valitsuse selge soov näha seda, et taastumatud maavara järjest efektiivsemalt, järjest säästlikumalt ja vähem negatiivset jälge maha jätvalt kasutataks. Keskkonnatasud, kaevandamisõiguse tasud muutuvad järgmisel 10 aastal siis 3-6%. Ja see muudatus puudutab ka põlevkivi sektorit mõistagi, mille keskkonnatasu või ressursitasu kasvab siis aastani 2020 3% aastas ja täiendavalt või siis selle perioodi jooksul hiljemalt 2017. aasta lõpuks on meil soov välja töötada selline kaevandamisõiguse tasu või ressursitasu arvestamise mudel, mis tulevikus võtaks siis arvesse ka ikkagi toote turuhinda. Et selline muudatus sai ka täna valitsusest heaks kiidu, et sellise mudeli välja töötamisega me edasi läheme ja 2017. aasta lõpuks peab see mudel olema ka välja töötatud nii, et teda 2021. aastast oleks võimalik rakendada. See on siis muudatus, mis kindlasti võimaldab riigil ja maksumaksjatel tulevikus saada veel õiglasemat tasu taastumatu maavara, ütleme siis taastumatust maavarast toodetud põlevkivi õlist eelkõige. Ja see on mudel, mis võtab edaspidi arvesse ka reaalselt turul toimuvaid muudatusi. Nii et ma kogu selle protsessi eest tahan tegelikult lisaks oma kolleegidele tänada kindlasti ka Eesti Ehitusmaterjalide Tootjate Liitu, Mäetööstuse Liitu ja ka Eesti Turbotootjate Liitu, kellega kogu see arutelu oli küll kaunis keeruline, aga väga konstruktiivne, nii et tänu sellele on 10 aastaks paika pandud tasud tõesti saanud sellised, mis võtavad arvesse nii tööstuse huve, aga võtavad arvesse samavõrra ka keskkonna ja inimeste tervisega seotud huve. Aitäh! Ja Keit lubas siin nädal või paar tagasi, et enne välisministeeriumist siirdumist kraavib sahtlid pooleli olevatest asjadest ära ja nii ka läks, nii et igal juhul hea töö. Aga ma tahtsin lihtsalt ära klaarida selle, et 1076 on täiesti õige number, 1076 inimesel oleme me selle valitsuse koosseisuga kodakondsuse annud ja selle aasta algusest alates on see number 1509, nii et igati märkimisväärne hulk inimesi on otsustanud endale Eesti kodakondsuse ja loodetavasti ja usutavasti ka Eesti meelsuse omaks võtta, nii et protsess liigub. Võiks muidugi veel kiiremini liikuda, aga protsess liigub. Ja küsimused. Mikrofon tuleb sealt. On aga Vronski Aktuaalne Kaamera küsimus siis peaministrile ja justiitsministrile. Pealtnägija saates tuli välja, et politseil ei ole ressurssi kõiki kuritegusid uurida ja Hanno Pevkur ütles, et see on kõikides riikides nii. Aga ometi kehti meil legaliteedi printsiip, mis tähendab, et siis tuleb uurida kõike kuritegusi, kui on alust arvata, et on kuritegu. Et kas siis seadus on tegelikult jalgule jäänud tegelikule olukorrale? Aitäh, see on tegelikult väga õige ja hea küsimus, mis eeldab ka tegelikult
palju laiemalt diskussiooni ühiskonnas. Et siiamaani jah, me oleme elanud selle printsiibiga, et politsei, prokuratuur peavad menetlema kõiki, mida on kuritegusid, ka väärtegusid. Reaalses elus me teame seda ja tõesti, julgen teile öelda ka oma endise politseiniku praktikaga ja seda, mida ka ma rahvusvaheliselt olen kogenud, et reaalne ressurss, mitte silmakirjalik paperite saatmine, reaalne kuritegude tegelemine on lihtsamate kuritegude puhul tulenev läbi isikute, ehk otsitakse läbi gruppide, kurjategude gruppide, ütleme neid kuriteo fakte ja raskemate puhul siis uuritakse konkreetselt kuriteo faktist isikuni. Ja see on reaalsus. Ja seetõttu politsei on seda sama võimalust saamas. Meil on praegu menetluses Riigikogus juba õiguskomissionis väärteomenetluse seadus, mis siis annab politseile õiguse asjades, kus ei ole kellegile muidugi tekitatud, väärteos natuke teistmoodi, et ei ole tekitatud kellegile otsest kahju, suurt kahju ja see ei ole seotud inimese tervisega kuidagi, aga enamus väärtegusid ongi sellised. Sest vastasel juhul nad on juba sellised kuriteo poole. Siis politsei saab otsustada tõesti, kas ta seda menetleb või mitte. Või piirdub näiteks nii öelda siis selle võib-olla fikseerimisega ainult. Ja kuritegude puhul täpselt samuti ma eelmine nädal tutvustasin siin samas saalis, ma ei oleks eelmine nädal, ka kriminaalmenetluse seaduse muudatusi, mis leevendab mingil määral. Ta ei anna veel täielikult, ei vabastanud ainult legaliteedi printsiibist, aga annab politseile võimaluse otsustada, kui ta näeb, et asja on ebaperspektiivne, selle lõpetamise küsimus. Küll peab sellega edasi liikuma, kui sügavale saab legaliteedi printsiib minna kriminaalmenetlus. Ja ma olen igatpidi nõus ka sellega, mida ütles eile politsei peadirektor. Ma rõhutan seda, justiitsministeerium on ka need sammud juba teinud, et me alustame kriminaalmenetluse revisioni. Just selle pärast, et vabastada ressurssi dubleerimisest. Väga lihtsalt öeldud, minu need sõnad, mida ma pool aastat tagasi ütlesin meie kriminaalmenetluse kohta, see on nõukogude aegse fundamentil Saksa seinad, ameerikalik katus. Maja, milles saavad toimetada need, kes siin ehituse ajal sisse jäid, on niivõrd keeruline. Ja ma julgen öelda seda, et dubleerimist on sellest palju, seda on öelnud ka uus peaprokurör. Me viime läbi menetlust nii kohtueelses staadiumis kui kohtus täpselt ühtedel alustel. See on raiskamine. Ja justiitsministeerium selle teema ette võtab. Ja kindlasti me tuleme selle juurde ka selles ringis ka legaliteedi küsimus juurde. Seal on peidus üks suur osa ressursist, mida me raiskame. Lihtsalt alati üks näide, üks bürokraatlik näide. See, et prokuratuur saadab kõigile kannatanutele paperi 5 aasta pärast, et teie suhtes on menetlus, teie avaldus on menetlus lõpetatud, mis inimese jaoks on see väärtus suhteliselt tühi, sellepärast aastad on juba mööda läinud ja nii edasi. See on 30 000 prokurori töötundi, mõelge, mis selle ajal saaks ära teha. Et selle asja me oleme ette võtnud ja legaliteedi küsimus kriminaalmenetlus on, nagu ma ütlesin, esimene samm on selle poole tehtud. Alustama peab, aga saab otsustada lõpetamise üle, aga ma arvan, et selle küsimusega tuleb natukene suuremas ringis ka õigusteadlaste kaasates, nii nagu oli karistusseadustiku revisioni puhul, hakata uuesti põhta ja paari-kolme aastaga see küsimus ära lahendada, millise kriminaalmenetlusega me taas läheme. Aitäh. Üks küsimus siiski samas valdkonnas peaministrile, et kas on ka mingi probleem selles, et ametiasutused ja ministeeriumid omavahel ei kooskõlasta kõike, et kui justiitsministeerium alustab kampaaniaga perevägivalla suhtes, et avage silmad, teatage professionaalidele rohkem, kui samal ajal tegelikult politseis on juba praegu Põhjaprefektuuris perevägivalla uurijate põhimõtteliselt on ülekoormatud ja nende ei jaksa isegi praeguseid asju uurida. Perevägivald on üks nendest prioriteetidest, mille uurimisega politseil tuleb kindlasti tegeleda ja kui on konkreetses üksuses ülekoormatus, siis küllap on seda võimalik ka töökorras püüda lahendada. Et loomulikult kodanikuna me sooviksime, et
ühtviisi põhjalikult uuritakse nii kõige väiksemaid kui ka kõige suuremaid kuritegusid, aga praktikas küllap me mõistame ka seda, et kõige intensiivsemalt tegeletakse kõige keerulisemate asjadega ja kõige intensiivsemalt tegeletakse asjadega, mis on ametlikult lepitud kokku, et on prioriteedid. Eestis on seda kokkulepet teevad justiitsminister, siseminister, politsei- ja piirivalveamet, kui ma ei eksi, igal aastal. Perevägivald on üks nendest teemadest, mis on prioriteet kindlasti laste vastu ja laste poolt läbi kuriteod ja nii edasi, et need prioriteedid tuleb kindlasti või nende uurimiseks tuleb kindlasti ressurssi leida. Me ei sekku küll peale nende prioriteetide nimetamise, kuigi palju politsei tegevusse ja üldse uurimis- ja julgeoleku asutuste tegevusse, mis puhutab kriminaalmenetust, aga mingil määral me saame loomulikult ka ikkagi valitsuse poolt kaasa aidata, et politseil oleks võimalik oma tööd veelgi tõhusamalt teha. Üks nendest asjadest on kindlasti ka palgafondi suurendamine. Politsei oli üks nendest asutustest, kellel me otsustasime tõsta mõnevõrra kiiremini kui riigi sektoris tervikuna. Politsei- ja piirivalveamet on ise teinud väga tubli tööd selleks, et oleks palkasid võimalik oluliselt rohkem tõsta, nii et politseis järgmisel aastal palgad kindlasti kasvavad kiiremini kui ühiskonnas keskmiselt. See aitab kindlasti ka töötajate motiveeritusele kaasa. Aga on ka selliseid väiksemaid asju, näiteks mulle meenub eelarve läbirääkimise käigust üks umbes miljon eurot maksev investeering, mis võimaldab politseinikel väärtegusid kordades kiiremini menetleda. See puudutab siis näiteks liiklusrikkumiste korral, kui praegu kaks politseinikku peavad pabereid täitma iga väiksemagi rikkumise tõttu umbes pool tundi, siis see infosüsteemi arendus ja uus kord võimaldab seda aega kordadest lühendada, mis tähendab seda, et sama arvu politseinikega saab teha rohkem tööd ja vähem läheb bürokraatiale rohkem sisulisele tööle, õigusrikkumiste takistamisele, õigusrikkumiste ennetamisele ja edasi. Et eks neid väiksed asju, väiksemaid ja suuremaid asju, mida saab teha, et aidata politseil oma tööd veel paremini teha, kindlasti on. Veel küsimusi? Edalis Kann kanal kahest, et tegelikult tahaks küsida rahandusministri käest, aga teda siin ei ole, et võib-olla peaminister siis kommenteerib Maris Lauri väljaütlemist, et peaks siis valitsussektorit töötajaid 500 võrra vähemalt iga aasta koondama, et millal siis see koondamislaine algab, millistest ministeriumitest, võib-olla iga minister ütleb, et kas nad näevad, et neil on nüüd nii palju üle inimesi, keda peaks nüüd koondama. Aitäh, ei jutte käi mitte koondamisest, vaid sellest, et kui meil tööealiste inimeste arv tervikuna ühiskonnas väheneb, siis see on valitsuses täiesti ametlikult kokku lepitud, et tööealiste inimeste osakaalust avaliku sektori osakaal ei tohi tõusta. Ja see praktikas tähendabki seda, et umbes 1% avalikust teenistus töötajate arv aastas väheneb. Me ei pea siin silmas mitte niivõrd koondamisi, kuivõrd ka seda, et avalikust teenistuses hoidutaks uute ametikohtade loomisest, hoidutaks lisafunktsioonide täitmisest selliselt, et võetakse väga palju inimesi juurde. Me teame, et paralleelselt suurem osa avalikussektorist ongi mitte niivõrd ministeeriumi ametnikud, kuivõrd näiteks politsei- ja piirivalveamet, kõige suurem riigiasutus, õpetajad, kus koolides paratamatult see trend on, et õpetajate arv on vähenemas. Et nende aja, ütleme siis, demograafiliste suundumustega peab kindlasti avalik sektor ka kaasas käima ja avalikus sektoris on alati vaja püüelda suurema efektiivsuse poole, sest kui avalik sektor ainult paisuks, siis muutuks avalik sektor ühel hetkel ühiskonna jaoks sedavõrd suureks koormaks, et seda koormat on erasektori raske kanda. Me oleme arutanud seda eesmärki ka tööandjate keskliiduga ja ka nemad on seda õigeks pidanud, et see proportsioon, mis Eestis on avaliku sektori ja erasektori proportsioon, et see ei halveneks erasektori kahjuks tulevikus. Seda see ka tähendabki, mingist koondamislainest ei ole põhjust rääkida. Täpsustan siis täna, me oleme 500 inimesega praegu nagu nihkes sellest proportsioonist.
Ei mitte seda, ega see, seda 500 ma nüüd nagu nii sõnaselalt ei võtaks, aga see paneb suurusjärgult paika. See paneb paika selle, et kui me näeme, et aasta-aastalt meil hõives on inimesi vähem, siis kui hõives tervikul on inimesi vähem, siis ei saa olla nii, et avalikus sektoris jääb number aasta-aastalt konstantseks, võib-olla mõnes ametkonnas võetakse veel töötajaid juurdegi, siis lihtsalt see proportsioon läheb aastatega paigast ära. Selleks, et seda proportsiooni, mis praegu on saavutatud hoida, peab ka avalik sektor suutma ennast efektiivsena hoida, vajadusel ka reformida erinevaid riigiasutusi, koomale tõmmata. Ma võin mõne näiteid tuua. Kui Hanno Pevkur asus tööle sotsiaalministrina, siis oli sotsiaalministeeriumi kogu haldusala, kõik erinevad ametid, ametkonnad, cirka 2000 inimest. Hanno Pevkur, kuna ta asus ametis kriisi haripunktis 2009. aastal, siis oli sunnitud teatud mõttes välise surve tõttu läbi viima efektiivsust oluliselt suurendavaid reforme ja selle tulemusena töötajate arv vähenes ainuüksi sotsiaalministeeriumi haldusalas umbes 500 inimese võrra. Ja tegelikult see andis ka tulemuseks, et nendele, kes alles jäid, oli võimalik mõnevõrra kõrgemat palka maksta, oli võimalik paremini motiveerida, oli võimalik sama töö teha ära efektiivsemalt. Ma toon teise näite, ka näiteks infosüsteemide parema kasutuse kaudu on võimalik olnud juba praegu näiteks Maksu- ja Tolliametis teha sama tööd vähemate inimestega, et meil on lihtsalt vähem näiteks ankeetide sisestajaid, kõike sellise tehnilise töötegijaid, mille nüüd teevad ära IT-lahendused. Sama loodetavasti saavutame ka Sotsiaalkindlustusametis, kus iga kuu tehakse 800 000 väljamakset Eesti inimestele erinevate sotsiaaltoetust, seal kas ka pensionid näol. Et ka seal on võimalik seda sama tööd osaliselt teha läbi IT-võimekust, on võimalik efektiivsus suurendada. Et mida paremini me ajaga kaasas käime, seda efektiivsemalt on võimalik tööd teha, kui me teeme tööd efektiivsemalt, siis on võimalik maksta ka väärilist tasu, palkasid kiiremini tõsta, et see kõik käib asja juurde. Nii et ma usun, et see suund, et avaliku sektori osakaal töötajate arvust ei tohiks suureneda, see suund on minu mõelest väga õige. Joosep Värk Eesti Päevalehest. Ma tahaks küsida ka tegelikult rahandusminister Maris Lauri käest, kuna ta ei ole, siis ma küsin peaministri käest, aga võib vastata ka majandusminister, et riik kompenseerib erimärgistatud kütuse kaotamisest tuleneva aktsiisitõusu parvlaeva liikluskorraldava erafirmale, aga PPA laevastikule mitte, et miks rahandusminister otsustas seda PPA taotlust mitte rahuldada siis? Oi, seda peaks küll rahandusministri käest tõesti otse küsima, et kui sa tead selle kohta detailsemalt, siis sa võid. Ma ei oska tõesti öelda seda, mis puudutab PPA-d, aga mis puudutab parvlaeva liiklus, siis siin võib jääda mulje, et just kui erainvestorile midagi kompenseeriti, muidu oleks ta kahjumid kandnud, et tegelikult see nii ei ole. Leping on selline parvlaeva operaatoriga, et see on eraldi kütuse komponent ja kütuse komponent sõltub kütuse hinnast. Ja vastavalt sellele, kui kütuse hind on, sellega riik kinni maksab. Ehk siis kui me ei oleks seda kompenseerinud, me oleks selle kinni maksnud ikka. No, selles mõttes see ei ole see nagu saamata jäänud tulu, mis oleks jäänud erasektori esindajale, et seda mitte. Et see on kõik üks riigi rahakott. Me oleksime pidanud, meil ei olnud valikud, see leping on selline, et riik maksab kinni kindla opereerimisteenuse, plus siis need muutuvad komponendid, seal hulgas kütusekulu. Kui kütusekulu on näiteks 10 ühikud, siis siit maksab 10 ühiku pealt, kui kütusekulu on 50 ühikud, siis ta maksab 50 ühiku pealt. Nii et seda ei olnud võimalik mitte kompenseerimata jätta, me pidime selle vastavalt lepingule tegema, et selles mõttes. Aga miks me peale mitte seda, ma ei oska öelda. Veel küsimusi. Jürgen Klemm, Rahvusringhääling, et ma täpsustaks majandusminister Palo üle selle kiirlaenude küsimuses, et mul
räägiti küll rahakõlinast ja registrinumbritest, aga kas siis ma üldistan nüüd sisuliselt õigesti, et teenust ei tohi reklaamida, aga ettevõtted tohib reklaamida? Just, et ma võib-olla mõni asi enne ütlemata, et ma kordan veel üle, et SMS-reklaam, ehk siis raha laenamise reklaam välja arvatud, kui me räägime kas liisingust, järelmaksust, krediitkaardist või eluaseme laenust, et need on lubatud, aga kui on lihtsalt ilma tagatiseta nii-öelda raha laenamine, see on üleüldse keelatud teles ja raadios. Küll aga on lubatud reklaamida kaubamärki. Noh, näiteks lihtsalt kaubamärk ja kogu lugu, aga seda, et ta osutab sellist teenust, seda ei tohi öelda. Nüüd internetis, printreklaamis tänaval on lubatud reklaamida siis neid samu laenuvõimalusi, mis on eluaseme laen, järelmaks, krediitkaart ja ka raha laenamist, eks seda SMS-reklaami, aga kõiki neid nüüd oluliselt tingimusi, mida võib reklaamis välja öelda, on oluliselt muudetud. Ja need olid need, mis ma ütlesin, et reklaamida tohib ainult siis kõigepealt kaubamärk, siis tohib öelda seda, et millega ma tegelen, kontaktandmed, registrinumber, krediidikulukuse määr ja seda, et noh, et võite tutvuda siis selle ka minu kodulehel. Et, et ka need reklaamid, mis on tänaval või internetis või printis lubatud, on palju lakoonilisemalt lubatud kui vanasti. Ma ei tea, kas ma vastasin praegu. Püüaks ka Urvet täiendada, et reklaamipiirang isenest on ju küllalt äärmuslik meede, aga antud juhul ei jää muud üle, kui konstateerida, et see on väga vajalik. Kui me vaatame SMS-laenude reklaamimist, siis läbi aja on nad silma paistnud tihti väga vastutustundetu lähenemisega. Vastutustundetu lähenemine on just kui reklaamiseaduste kaudu ka juba praegu seadusega vastuolus, aga ometi on seal väga palju hinnangulist. Minu hinnangul on väga keeruline kahetiselt mõista näiteks selliseid reklaame, kus tuletan meelde, kui oli noormes, kes pilgeni täis käruga liikus kassa suunas, avastas, et tal ei olnud piisavalt raha, neiu läks mööda, kõik see, et neiu ikkagi justkui, et selleks, et kui rohkem mees olla, siis neiu silmis, siis peaks ikka kuidagi selle pilgeni täis käru kuidagi soetama. No ja siis lahendusena sellele olukorrale siis pakuti võimalust kiirelt saada väga kallist raha, et olla siis nagu õige mees selle neiusilmis, mis on selgelt vastutustundetule tarbimisele kutsuv reklaam või mis mind isiklikult eriti häirib see, kui lapse hääl ütleb raadios, et issi, mul on nii väga vaja seda või teist või kolmandat asja ja sellele pakutakse lahendusena SMS-laenu. Siis iga üks meist, kes on lapsevanem, tunnetab väga hästi, et kui laps ütleb, et issi tal on midagi väga vaja, siis issi teeb kõik selleks, et see võimalik oleks. Ja kui sellega suunatakse see issi võlaorjusesse, siis see on väga, väga vale tee ja sellised võtteid minu hinnangul ei ole kohane kasutada teenuste puhul, mis tegelikult tekitavad probleeme juurde, mitte ei lahenda neid probleeme. Ja kuna sellised, no see on nüüd kaks võib-olla näidet, aga kuna sellised näiteid on võimalik tuua erakordselt palju, siis no meil ei jää muud üle, kui riigina sekkuda ja selle teemaga ikkagi ka tegeleda. Et ma ise mäletan seda teemat 2007. aasta suvest, kui ma esimest suve riigikogus olles naiivselt lootsin, et seda on võimalik kiiresti lahendada. Tegin mõned ettepanekud, toonanud ettepanekud kuhugi väga ei jõudnud. Mul on hea meel, et nüüd meie valitsuses on võimalik päris pikk samm nii nende muudatustega, mis on Urve Palo ettevalmistanud, kui nendega, mis on Justiitsministeeriumis ja Rahandusministeeriumis ettevalmistatud. Et astuda ikkagi pikk samm selleks, et inimestele kohale jõuaks, et SMS-laen röövelikel tingimustel ei ole lahendus kellegi rahalistele probleemidele. Kas on veel küsimusi? Valmidele visioon. Õnnitlen, et jõudsite lõpul oma plaanidega. Mul on küsimus keskkonnaministrile. Et Eesti Teaduste Akadeemia on kritiseerinud seda tuhala
Nabala kaitseala loomist, et kas neid, nende ettepanekuid ja etteheiteid on selles nüüd lõplikus kavas kuulda võetud ja milliseid on kuulda võetud? Aitäh, Teaduste Akadeemia looduskaitsekomisjoni juht on olnud meil ka kaasatud, me oleme talt nõu küsinud ekspertina ja ta on nimetanud Tuhala ja Nabala kaitseala üheks kõige kompleksemaks kaitsealaks ja vastupidi tunnustanud meid selle eest, et on lähenetud mitte ainult ütleme, ühe liigi või ühe elupaiga põhiselt, vaid palju laiemalt. Nii et jah, seda koostööd on tehtud, need ettepanekud on olnud väga väärtuslikud ja me oleme neid arvesse võtnud. Kirjavahetus Anto Raukasega on olnud vist peaministri nõunikul ja et ma saan sellest kirjavahetusest aru, mis on juulis toimunud, et ei ole päris olnud koostööd. Et kas Anto Raukas ei ole olnud teie ka nagu kirjavahetus? Raukas ei ole minu teada peaministri nõunik olnud. Ma tsiteerin teile Anto Ma tsiteerin teile Anto Raukase seisukohta Nabala ja Tuhala kaitseala kohta, kus ta on öelnud, et tegu on keeruka vettevõrgu karstialaga. Reaalsesse ohtu võivad sattuda ka maardla ümbruskonda jäävad 16 küla elanike kaevud. Alanduslehtri mõju võib avalduda kuni 15 kilometri raadiuses, kuhu jääb vähemalt 1001 pere kaevu. Nii et Anto Raukas on olnud üks nendest, kes on juhtinud keskkonnaministeeriumi tähelepanu sellele, et seal on nagu ta ise nimetab, keeruka vettevõrguga karstialaga ja ise tõepoolest olnud üks nendest, kes on pidanud selles piirkonnas kaevanduste avamist lausa kaunist drastiliste tagajärgedega tegevuseks. Kas on veel kellelgi küsimusi? Kui ei ole, siis aitäh!